Rafa to jeden z najstarszych festiwali szantowych w Polsce i jednocześnie najdłużej nieprzerwanie organizowany festiwal w Radomiu. Tegoroczna edycja odbyła się w sobotę w Domu Kultury Idalin. W programie znalazły się koncerty i występy solistów, takich jak Grzegorz Góru-Tyszkiewicz, a także zespołów Stara Kuźnia i Kliper. Nawet są ludzie z całej Polski, przyjechali z Grodziska Mazowieckiego, z Gdańska, więc także nie tylko społeczność lokalna, ale też ci, którzy ten festiwal kojarzą i znają od lat. Podczas wydarzenia nie zabrakło także wyjątkowo uroczystego momentu. W tym roku obchodzimy stulecie powstania Polskiego Związku Żeglarskiego. Z tej okazji prezes Polskiego Związku Żeglarskiego nadał wyróżnienia dla naszych radomskich żeglarzy. Medalem za szczególne zasługi dla żeglarstwa polskiego uhonorowano Michała Szatanka oraz Stanisława Nowaka. Z kolei medal stulecia Polskiego Związku Żeglarskiego otrzymali Bogdan Wyciszkiewicz i Zygmunt Kędzierski. Hej, ruszajmy w rejs, do